Welcome to the leading site news. Ingdeng throk Karbi Catholic Sarmar Asong KKSA ningkan asek ameipi mesen me-et pen kechunpon. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Umsowai Parish along Arkoi niphai 13 pen 16 an meipi pemanpon. Karbi Catholic Sarmar Asong ingdeng throk ahut meipi athepi ke apor tame aporpe tame birta keme thanbomnon. 2 Timothy angdengpi 4 angdengso 2. Athepi alam kethan kapeklar abang Reverend Father John Timung, Vicar General, Diphu Diocese. Lapen meipi kedoji ahempi kangpupon abang Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Sir Uphing Maslai si phita ingtippon. Lam kethan atum. Lammet lamchong lapen jutang jubat keraikom arisim pu athepi ke Sir Chandra Singh Kro abarim KCS ameiphu si thanponlo. Raki ahormu drugs hamphang aphan kepanohok pu athepi ke Doctor Ferdinand Bongrung si than pajirmiponlo. Hemtun lapen mondoli along keja abang kacheman pu athepi abang ke Reverend Father Joseph Teron pensi thanponlo. Lasonsi ason ason kachepate ajaimek dengpon. Bapthili ke-ap, sonsuri kachevung, lun cheto, lapen Bible alam karju kapatertok heihui pedopon. Moning aningkan 2027 aningkan ke Japralangso Holy Family Parish alongsi throksi angdeng ameipi pemanponpo pusi cheraiponthulo. Birta keme thandamnon. Lapen Apo, lapen Aso, lapen Karjong Kangthir amen pen baptisma pinon pu kipu lapen ketoi ahut pen ningkan 2000 nangkechokji aningkan. 2003 ke. Lasi halaso ahut, 2033 aningkan ahut, ilitum Catholic atum an, bang kaprek Christian atum ta nangmathadunpo tahai lo. Bonseta ilitum Catholic pu atum anke halaso aningkan ilitum katalonpi pedoji. Atheke halaso aningkan 2033 lo pulo tangte, ilitum non hem neli kipu asonsi Hemphu eketoi, ekapeklem toi. Pini nangtum ta theklonglo, alutin ta Sarmar Asong borobor poho ke-en, alutin ta poho ke-en si chiphong, alutin ta bi achoi chingchoi, alutin seleng ke-i kelang along kedo, komat komat keja. Lake Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Jutang Asong. Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang nangpathek komat, hala itum chinidam sinang. Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang nangpathek la, ami kaprek kami Roy Inghi. Roy Inghi alangli Christian missionary alongsi do. Alangli Christian missionary along pen kamatha ajakong kelong thek ajoksi, pini Karbi akhei aphan ajutang jubat, puron puthi, nim rokom, pindeng sumpot labangso kapachangponji aphan kachethan kachedung kachepaklang isi achatai alangli nangpinchong pisi, pini ilitum ningkan asek ningkan ajang pen Karbi ko-an itum chingrumsi itum dolong rapet theklong rapet theklonglo. Lasi puthot neli pudun itum Karbi Anglong, Karbi Anglong a district Semson Sing Ingti nangkapamo pikanchot abang ke Karbi akhei ke renggrelo pu pen Hemprek kehang chesong nangji Autonomous State Demand Committee. Itum thurpak itum nangchesonglo. MoU nangchetoklo. Halabangso MoU nangchetok, halabangso Autonomous State abang nangkechak komatlo, Doctor Jayanta Rongpi. Lapen alangli jirpo atum dolo. Doctor Jayanta Rongpi ta lapen Jayanta Rongpi. Lasi neli jongjong neli sarajok abangke Christian missionary aphan neli aman ipar pipilong. Sa bangphutin akamatha nangji abang ke lahelo, Pini dhorom kachelar pen khei avo ador abang chelar nangne. Si ilitum akhei avo ador pulo tangte, ilitum kachoklem kachodam, kedo kethak, kecho kejun, chuduki jonghoi, kekai ateng nangkokji. Pini Christian atum an ketun pen, aron kimi an ketun lapen ke aron rat an ketun kaprek kaprek pupi lapen. Cooker pele tunong, phule pele tunong, kepamen di isi atak. Thik kecho nang, kanghoi kecho, kadang kecho, ki-u kecho, isi le kacheprek kopilo, cheprek prek, lapen cheprek nangji. Lasi ilitum Karbi atum non pirthe ahum chatai along khei barim pu labangso kachepaklang dun kecheng ahut, ajat adhorom kerim a-Karbi atum sita ning isivet, ning eklaivet kedo akenangsot thepi. Apor pen apor, ahut pen ahut, Karbi ahamphang along phu nangne ta phu nangkok, chetong nangne ta chetong nangkok. Halahai kachetong nangkok, halahai kephu nangkok, kopi apot ma? Halahai amite ilitum langdam charisi isi chata. To, pini aphrangsi non ladak Karbi Catholic Sarmar Asong ingdeng throk ladak Umswai Parish along paman pon Abarim Karbi Cultural Society ameiphu pini nangkachetongdun do. Lasi alangli pen lamthe thethe ni kachingki than ponsi non apor en ponlo. Lasi sir aphrangsi nangliphan The Leading Side News nangkelangdun atum amen pen kardom nangpilo. Lasi pini nangli ladak Karbi Catholic Sarmar Asong ingdeng throk along Karbi jutang jubat rengver nangji pu alam nangkethandun aputhak kethe thethe ni nangli than pon ik tha. Ahok lo, ining arongpik binong. Catholic Sarmar Asong atum, Catholic Karbi Sarmar Asong atum, asong ahin pen Karbi akhei aputhak ningkan asek ningkan angjang kachingvai kachingsai, labangso kachingvai kachingsai along jutang jubat aputhak labangso ardi kipipon thek ke Karbi akhei aphan kethenei isi arisim pusi pudam itum. Lapen ili mut mayarong tame neli ningje, Karbi akhei along angdengtin angkungtin along jasemet pen abangke Christian missionary along kedo abangphu atumsi hamphang along nangkejang, nangkachepahemphu. Labangke choro nangkokji, Semson Sing Ingti le punon, Songbe le punon, Roinghi le punon, alanglitum ajok pensi pini Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Anglong District kemnang keman, ba Karbi Anglong along non ove kimi akai ahut MOU nangkechetok an. Lahai nangtum kadokave theklonglo, hala angdengtin angkungtin along sitame Christian adhorom rimdong, penang an asong japo atumsi Karbi akhei aphan nangchari chalom ponbom. Labang machuru riu. Tangte sir, isi alam nang-arjulang nangliphan. Non ne Karbi akhei atum kechan keyar masi dhorom kerim ke keprek jam dovek. Laso pen ajok kedamtang apor ilitum theklonglo, ma kadokave social media theklonglo. Christian atum aphan Hemphu Jisu pu ne Hemphu puke Honghari atum arnam amensi nangkechidun. Laso alam aputhak nangli pilo comment pi. Kali labangke Hemphu puke amen kali ke. Arnam aphan aman kipi amen mati. Sarong Hemphu, Karbi atum aron bari atum kekroi Hemphu. Amen Hemphu kali halata. Halata amen abangke men kethe pusi pu. Muthe sosu kerai Hemphu. Karbi kerai Hemphu pensi Hemphu. Thik lason thaksi Jisu ta amen le Hemphu kali ke. Amen ke Jisu mati. Seta alangli ta kadokave la Jisu aphan kekroi an aso aso atum kerai Hemphu lo. So pusi Hemphu Jisu pusi kipudam. Seta dak ke kemanghu dam nangji thanglam oi pusi neli pu ingtung. Tangte sir, laso athak alam dothulang, non nangliphan puipu abangke la Christian atum aphan ke-ongdung ahut penang atum ke keningje pon social media along theklong, laso athak dothulang. Christian atum ke Karbi puta chipu un-e, athe latum ke Karbi pulo tangte ha mahang kethek pen nangkeplang pen amatsi Karbi, lasi la khei lapen la dhorom alam kepangvoi aputhak penang controversy dodo, laso aputhak nangli pilo puthi. Laso aputhak neli jongjong nening hanghe. Karbi tangte Karbi lo. Athe arnam arni aphan kekroi, arnam arni aphan kachingduk abangke lake ning hang kali. Madu aphan arnam aphan le chingduk sita chok. Sita Karbi pu Jongsi chipuji pulo tangte ejutang ejubat lapen lamep lapchong abang che-othip nai. Lalo. Kardom kardi abang ning hang aling. Komat ma ning kangsam hala abang si ardompo. Seta ilitum la Karbi pu an abang ke ining isi do nangji pulo tangte jutang jubat elam eki abang ke che-othip nai. Lahelo. Tangte sir, adusi alam non nangli ladak la Karbi Catholic Sarmar Asong ingdeng throk along nangchetongdun pen nangli dak ketheklong pen nangli ning asangtar kopi alam lo keklang than nangji ma? Neli theklong abang ke ning asangtar abang ke me-o. Athe neli penang le nangdun cheng lapu kali. Non pen batai kethom bak dolo mo nangdun long. Diphu Don Bosco ta neli nangdun. Pen apor kaprek konan de ta neli chetongdun. Seta batai tin nangkechetong pen non abang nangprek chet, bang mane chingthur chet. Chingrum chet. Pen monit atum kedo kethak a-discipline abang me-o. Lasi lason jongsi maintain ponbomlo pulo tangte laso discipline abang ke ladak la Catholic Sarmar Asong along chot kalisi Karbi ahamphang along an kepon unji aphan abang ke la Catholic Sarmar Asong ahin tame nangcherap nangchitun bo si abang ke ning kepon.